Jericho wanaingia Amazing Melodies wakimalizia he. Omochie Yerusalemu sitwabwire emechando, matunda oboke na amabere, tosoke na amabere, tosange intwe twensi twabwire emechando, tosange intwe twensi twabwire emechando. Omochie omuya, omochie omuya, Wale vijana ambao mtaingia kwa kwaya waone, wale vijana ambao mtaingia kwa kwaya waone viongozi wao, viongozi wao. Sijui registration fee ni ngapi? Amen. Sijui registration fee ni ngapi? Amen. Unasemaje? Hebu kwa ishara ya mikono tuwaambie. Unasemaje? Hebu kwa ishara ya mikono tuwaambie amena. Amen. Ng'aki Amena. Amen. ng'aki tokobanyora ribaga tokobanyora ribaga. Jericho wanatubariki na kibao chao kimoja. Jericho wanatubariki na kibao chao kimoja, kisha tutaendelea kwa namna hiyo. Eh. Amchoma watamwona ajapo, sio kama seremala ajaye mawinguni. Aliyetukomboa tutavyatajitazi tuingiapo mbinguni, tulionazi tuingiapo mbinguni, tuliyomshinda shetani kwa damu ya kondoo. Ah, nare komanya ng'a abarimu abana mbabwate ogotera, abamara kobabanga. Tujiweke taji inatungoja, yatupasa na yatupasa na sisi tujiweke tayari, tujiweke tayari, sabari sababu Iko bali kuwafanikisha ya kuwapa tumaini katika siku zijazo, siku zijazo, ya kuwapa ongezea, ya kuwapa ongezea hata saa moja zaidi, hata saa moja zaidi katika maisha yake, moja zaidi katika maisha yake aliyopewa na Mungu katika Jaden ako wapi? Maikana ya dunia hii Jaden atakuwa nyuma yao yao. Kuongezea kimo au kujiongezea mkono, kuongezea kimo au kujiongezea mkono. Wanatoka maridadi kabisa. Can I hear a Mnasemaje? big amen? Amen. Eh, Jaden ako wapi? Ah, kabagenderete igo nabo twateba ng'a okobo gwaito abarimu bari ba abana banga abana ase eng'encho gotera otebire namba mia moja abateria Tindine kinyegenete tatite. Tunaanza tindine kinyegenete tatigama nyinga ye nyinga Yesu Nimemwona kwa macho hakika, Yesu nimemwona kwa macho hakika, nina ushuhuda, nina ushuhuda, ndiyo maana nimesimama, ndiyo maana nimesimama. Nguvu za kupigana mimi, Misongo nguvu za kupigana mimi, misongo ya moyo wangu, ya moyo wangu, misongo yote nilo nayo mawazo yangu unite, nilo nayo mawazo yangu unitulize Bwana, nijitulize Bwana, nije nikapotea, nimesimama, nikapotea, nimesimama, nimesimama. Kukiri wewe Bwana, kukiri wewe Bwana ndiwe Sijione mdhambi, Sijione mdhambi sana mbele zake, jione mdhambi sana mbele zake, hakuna makosa mambi sana mbele zake, hakuna makosa makubwa, hakuna makosa makubwa mbele za Mungu, mbele za Mungu. Mungu wetu ni mwingi wa, Mungu wetu ni mwingi wa Tuanze kusonga hivi, tuanze kusonga hivi pole pole. Watoto wote kuja leo, mtaonekana kwa TV. Watoto wote kuja. Ende sukuru ya mambi nande batenga CBC abana bara bara ende sukuru ya mambi nande batenga CBC abana bara bara Savior, Jesus is a merciful friend. Jesus is a merciful friend. He died that you might live. We Ima bwane bobuweto bwenseye motoria live ndani ya TV. Yeah. Inuka TV live. Ngoja musumari rende tore tubia. Gocha gocha torogererie mitambo gocha gocha torogererie mitambo magokora onto you are magokora onto you are next next Watuno watakuwa nyuma yao, Watuno watakuwa nyuma yao, Watuno watakuwa nyuma yao. Naki bote abana abwo ekwaya yekonye gebisete akora bona yatokire Ontunwa is on the stage next. Ba. Ba. Esiminere yatũcireirie acini na nĩ tũtĩte matangazo ya live esimi yomong'ina rusia oyo nyebwate ngai are amokonye Agũtũcicina gotera kwa bokomo nabo tũgendererete muno nabatebi notere live ase echannel ya Inuka TV igo subscribe garia erinde onyare koba gogototenge Uzima wa milele njoni sasa, mwamini Yesu ndipo upate uzima wa milele, uzima wa milele. Wanaomboleza sasa, wanaomboleza sasa, wape tumaini, wape tumaini la uzima, la uzima. Wajue kwamba wajue kwamba maisha ni mafupi, warekebishe njia zao walioosha, rekebishe njia zao walioosha nguo zao zao tangu sasa, watamlaki mawinguni tangu sasa, watamlaki mawinguni. Torabera ng'a bugokanyera ase Toganyera ase egepindi kia egepindi kia amatera Nyamaruma Church Choir yaje yaje. Amen. Tito Amen. Titorina obomenyo to Andaliwa na nilikoandaliwa na Bwana, na kaza mwendo nifike nilikoa nilemea, nisongapo wa dunia wanilemea, nisongapo wa dunia wanivuta, lakini lengo langu nivuta, lakini lengo langu nifike Zayuni, ifike Zayuni pangu pa ahadi, milima mingi imenilemea, nisongapo wa dunia wanivuta mea, nisongapo wa dunia wanivuta, lakini lakini lengo langu nifike Zayuni pangu pa lengo langu nifike Zayuni pangu pa ahadi ahadi. Tiga mbakwane nabo, bwakire buya gose bwairire buya? Bwairire buya? Nyamaruma ninyeroche iga iga, ara bwairire buya? Nyamaruma ninyeroche iga iga, arabu ne ekanisa ya Riuku, ne ekanisa ya Riuku oro, ne chikanisa chiria chinde ntatora nta ntarochi ime iga iga. Onye kuoro, ne chikanisa chiria chinde ntatora nta ntarochi ime iga iga. Onye kore iga iga, kore iga iga, chiriboti echikare mambia. Aba tarehe thelathini na moja, chiriboti echikare mambia. Aba tarehe thelathini na moja, chisasato igoro, chisasato igoro. Nabo okorwa ororo, okoruria okworo, agende Jericho saa tisa igoro. Nyaro. Nabo okorwa ororo, okoruria okworo, agende Jericho saa tisa igoro. Nyasaye atokonye, Nyasaye atokonye, nyata yatagoseni mbuya mono ase eng'encho yogontegerera. Mwalimu, mwalimu, nyata yatagoseni mbuya mono ase eng'encho yogontegerera. Mwalimu, mwalimu. Omobiseri Chombati noare amo naintwe, ntobwate Nathan Magembe noare amo naintwe, ntobwate John Nyariki noare amo naintwe. Naende natebiwe ng'a nabo tora ng'a nabo torabase konyorana na omwes Mweshimiwa Jacob Agaka. Zaito nare base konyorana na omwes Mweshimiwa Jacob Agaka. Zaito nare live live on YouTube ase channel ya Inuka TV. Inuka TV. Igoro on YouTube ase channel ya Inuka TV. Inuka TV. Igoro orokia amatangazo aye eyemo ase eyemo. Goetera Naende ase twa enchera ya YouTube. Eh, eyemo. Goetera Naende ase twa enchera ya YouTube. Eh, karibu sana. Nabo karibu sana. Nabo ntobe buna omwalimu nere retired. Mesera Begi noara amo buna omwalimu nere retired. Mesera Begi noara amo naintwe karibu sana. Mesera Begi noara amo naintwe karibu sana. Eh, karibu sana naintwe karibu sana. Eh, karibu sana. Karibu sana mwense asa. Eh, karibu sana. Karibu sana mwense asogo orina mwana senjana. Karibu sana mwense asogo orina mwana senjogo chako ba monainto mwalimu twa shorina sogo orina mwana senjogo chako ba monainto mwalimu twa shorina St. Willis. Asante jogo chako ba monainto mwalimu twa shorina St. Willis. Asante sana sogo chako ba monainto St. Willis. Asante sana sogo chako ba monaintwe. Yeah. Eh, asante sana sogo chako ba monaintwe. Yeah. Eh. Igo Mr. Jo. Naintwe. Yeah. Eh. Igo Mr. Joas we record. Igo Mr. Joas we record. Joas we record. Aliwaza moyoni kurudi kwa, aliwaza moyoni kurudi kwa Bwana. Waza moyoni kurudi kwa Bwana. Kurudi kwa Bwana. Mbali sana, Baba akamuona sana, Baba akamuona mwanae, na mwanae akakimbia mmoja, akakimbia mmoja. Kurudi kwa Bwana kuna vikwazo vingi ufanyavyo Na kong'ira ase Tata motebie bi'okogando igoro, bi'okogando igoro, mobake Tata omwa. Gende barere nogose. Tata omwa. Gende barere nogosemeria, nogosemeria. Tokwanere na goetania onsi otwareganie ase engencho ogocha kwao. Semeria. Tokwanere na goetania onsi otwareganie ase engencho ogocha kwao. Ao. Twasabire ase erieta ria Yeso Omotoria. Twasabire ase erieta ria Yeso Omotoria. So that there will be plenty of, so that there will be plenty of food there. Put me to the test, and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you, out on you. Bagende ekero bogokiana, moba. Amo naintwe, abake na abanene mora moroche abana aba nabaito, abana aba nabaito, bono twagendire nsa, bono twagendire nsa, kero omonto ore tiata kende nkere, kero omonto ore tiata kende nkere gekobugwa, awako, gekobugwa, awako. Kai. Kai. Eh, bono nyabadikonesi nabadikoni baborire abarisitenena. Bono nyabadikonesi nabadikoni baborire abarisitenena. Bionsi, bionsi asoro motoria, soro motoria, naruri. Kwetu ni kimbilio tena nguvu, msaada utakapoonekana wakati wa mateso, utakapoonekana wakati wa mateso na wakati Tegemeo, tegemeo, tegemeo letu wakati wa mateso. Mungu, Mungu wetu kimbilio, leo tuna, leo tuna nguvu, ndiye tegemeo, nguvu, ndiye tegemeo, te- Abageni mbalimbali bariganetiwe gocha chikwaya, abageni mbalimbali bariganetiwe gocha chikwaya mbalimbali chiarenetiwe mbalimbali chiarenetiwe gocha. Abageni bekwaya eba bariganetiwe gocha gocha. Abageni bekwaya eba bariganetiwe gocha kanisa yari okwa kanisa yari okworo babariganirimwe mbuya mono. Oro babariganirimwe mbuya mono. Oyo okobaretera ama, oyo okobaretera ama abageni Abraham okworo abageni Abraham okworo, korunyamaruma igo nanchira aba korunyamaruma igo nanchira aba Tiana nimba kwani bwa tiana nimba kwani bwa rire buya kero chietane sasta echibono bwa rire buya kero chietane sasta echibono bwa bere maragogo. Chibono bwa bere maragogo. Omokwani ogochigote Na inche omokwani ogochigote na inche naikira rero. Rero neria kare naikire aa rero. Rero neria kare enga bono tai. Rero neria kabere. Rero neria kare enga bono tai. Rero neria kabere. Ntore noyokwogaga yakorokwa taiyo. Tumekaa na yeye kwa muda mrefu taiyo. Tumekaa na yeye kwa muda mrefu ase emiaka bono torigererete okofu ase emiaka bono torigererete gokora emeremo ofisi kora emeremo ofisi eyemo ang'e etato tunafanya kazi pamoja na Nyasaye karatu enyomba yane erinde monteme. Hallo? Hallo? Nabatebi iga, onye mokoiraneria, try me. Onye mokoiraneria, try me. Omanyete ekero ogotebiwa ng'a tema, it means, omanyete ekero ogotebiwa ng'a tema, it means nigo ere fifty fifty, onyore tokora gento ki, onyore tokora gento ki. Korwa Korwa ase amatuko e chisokoro chiaino. Korwa ase amatuko ye chisokoro chiaino. Ase amatuko e chisokoro chiaino. Korwa ase amatuko ye chisokoro chiaino. Inwe mwabogerete mogantiga. Inwe nigo mwagoberete mogantiga. Emeroberi yane echiikire, echiikire. Mogatiga nemero eyio inwe monteeme. Mbaumorere Eyio inwe monteeme. Mbaumorere Ase enchera eyio, ase enchera eyio inwe monteeme. Ase enchera inwe monteeme, ase enchera eyio inwe monteeme. Naende toirane ekende, naende torore inki Bibilia egoteba. Bibilia egoteba, ebifungo ebitabu bitato rero togosoma. Kwa hivyo Bibilia imesema kwamba ebifungo ebitabu bitato rero togosoma. Kwa hivyo Bibilia imesema kwamba nijaribu, nijaribu inwe nteeme ase enchera eyio. Moko nonteeme ase enchera eyio. Mokogenda goika Sirifata, mokogenda goika Sirifata, omochie o Sidoni, omochie o Sidoni, omenye aye. Ekero aigete ang'e, omenye aye. Ekero aigete ang'e, negeita ki'omochie, negeita ki'omochie, akarora omokungu omoboraka, narengeo ogo emiaka erenga? Emiaka erenga? Baria bagoteba emiaka erenga? Baria bagoteba emiaka erenga? Etato bosa igo? Emiaka erenga? Etato bosa igo? Eh? Emiaka etato na gento ki? Agatama ase atama gochia, Nyasae agachika ekegonkoru kemoretere gento ki? Endagera. Na iga arenge gwekumba obuche amache onywa, akoragerigwa nekegonkoru omana konywa amache korwa ase ensoko. Oragerigwe nekegonkoru onywe amache korwa ase ensoko. Igwa, emiaka eriko yaika abarabwo. Aria Serefati nachikire omokungu omoboraka, oyio moramenye nere, oyorakoe endagera. Elija kare enchera kogenda chinko, econversation nere gati ya Elija akomotebia, Bono ndetere amache inywe. Hallo? Toigwana? Hallo? Toigwanaine bono? Nyora etongo oria akamana gonchoka. Naende bono, nyora etongo oria akamana gonchoka agateba, Bono amache aro nkokoa nare, agateba, Bono amache aro nkokoa nare. Lakini eke gwasaba ngekoreti gento ki? Lakini eke gwasaba ngekoreti gento ki? Igo nakomotebia, ki? Igo nakomotebia. Motebia. Echinde tare, echinde tare emocha nekoganyete, mm, ntegerere. Emocha nekoganyete, mm, ntegerere. Naende omana goteba iga, naende nimbwate ebiguta bisinini bire ase agachuba. Omana korwa okoenderera, noigwe omwana oo, ekiagera Omonene, Nyasae bw'Abaisraeli, ekiagera. Ekiagera Omonene, Nyasae bw'Abaisraeli, otebire iga, Obangete ng'a nachinkoru rituko ria rero, ekiagera esukuru nkoigorwa ere January, timanyeti buna bana bakoirana. Igo gwacha kobangete ng'a mbisinini okoru. I want to tell you, nyagoteba ng'a ritang'ani, first, first, orandetera, orandetera. Tari ng'a oraria, tari ng'a oraria, tari ng'a orae omwana oo, lakini ritang'ani, tari ng'a orae omwana oo, lakini ritang'ani orakora gento ki, orakora gento ki. Ase inche ng'iche buna omobasta bwe esigiti eh, eh, lakini epo, ase inche ng'iche buna omobasta bwe esigiti eh, eh, lakini epoint ende nkobatebia neye, point ende nkobatebia neye, Abarisia igwa, kaba abatang'ani korwa. Kaba Lakini ebia Nyasaye birabio ebia Nyasaye. Chi t-shirt ire nka mobwate chiri ebiombe chigwelifea isiko aa. The Bible says, Try me. Nyasaye agoteba nto baria bakorwa, abanto baria bakona koenana, igo bakona konyora. Lakini aye buna okona goteba nigo ore omotaka, igo ore omotaka, aye tori konyo. Ye chikwerende tobwate ibere chinyancha ibere. Mwalimu nare aa nabatebi, ntobwate enyancha bakoroka Dead Sea. Nkeiyo insu tekoba. Nki gekogera gotwara amache atari go support life? It is because abwate ase agosoi lakini tebwati ase agokora gento ki? Amache nigo agindete. Nyasaye nsesenie omwana arikwo, okorikwa bado nabo achandegete. Oroche gaki aye, Nyasaye agosesenie omwana akarikwa, egwakarire esukuma. Ekanisa, naende mobekerane egori ya shilingi elifu moja mia tano, naende mominyoki bakomobora ko otari kwenyara, naende mokomosaba elifu eyemo. God is saying try me today. Moraigwe God is saying try me today. Moraigwe nchiri nkobatebia, nchiri nkobatebia. Nyasaye agoteba nteme, haleluya. Nyasaye agoteba nteme abana ba Nyasaye, teme abana ba Nyasaye, naende morore amasisenigwa, morore amaseseni Nyasaye, naende morore amasisenigwa, morore amaseseni Nase eng'encho more chinya eng'encho more chinyancha chikwete abana ba Nyasaye, mogosabu chibesa chinsinini mori korwa, mpaka neba nesadaka motageti korwa, mochanga Asara gose efaida? But I'm here today, abana ba Nyasaye kobatebi ng'a moteme Nyasaye ne ebi abana ba Nyasaye kobatebi ng'a moteme Nyasaye ne ebiashara biaino mbigwaki ase ebiashara biaino mbigwaki ase erieta riaye. Mia sita arobaini. Erieta riaye. Mia sita arobaini. Barwete elifu eye barwete elifu eyemo gaki. Nkaboria ribori riororo eyemo gaki. Nkaboria ribori riororo, naende baba nkoborie bono, naende baba nkoborie bono baba nkomoboria iga, Agnes Nyabwarie, bono baba nkomoboria iga, Agnes Nyabwarie, kera naraire mwane, kera naraire mwane, enarota gokorera ng'a endagera yaborire okwane, enarota gokorera ng'a endagera yaborire okoa abageni b'enyangi, okoa abageni b'enyangi. Hallo? Montegerere. Hallo? Montegererete bono? Rete bono? Nkarora abamura bamwangire ase engencho akorwa shilingi Nkarora abamura bamwangire ase engencho akorwa shilingi oisitini oisitini. Goteba inche nkomobogoria inde bosa, ekiagera noyonka, goteba inche nkomobogoria inde bosa. Ekiagera noyonka, nkamobogori buya omorisia, nkamobogori buya omorisia. Mbori kegomi, na bonda mbori permanent. Mbori kegomi, na bonda mbori permanent. Tinchieti, tinchieti komoiki buna onde arange gocha komoikia, inche nkamoiki bwoye, komoiki buna onde arange gocha komoikia, inche nkamoiki bwoye, nkamotebia tong'a nkamotebia tong'a Tema Nyasaye, biasinyire pi, lakini tema Nyasaye. Hale Tema Nyasaye, biasinyire pi, lakini tema Nyasaye. Haleluya. Abana ba Haleluya. Abana bangire koigwa chisukuru, tema Nyasaye. Is faithful. Bangire koigwa chisukuru, tema Nyasaye. Is faithful. God bless you. God bless you in Jesus name. Ngokoiraneria bare ase enchera y'ogogote. In Jesus name. Ngokoiraneria bare ase enchera y'ogogoteema, nainche buna omosomba oo, ekiagera amanyete ng'a chiira chiao nechia boronge. Nyasae obasesenie buna. Egere tonyore enchera tokobaakana totware omorembe ase chinkoro chiaito. Rieta riao ribakwe, ekiagera orakore bo, naende ekiagera aye ore omwegenwa, okogwenia neba nabwo bachande. Ee, mbuya mono. Nabo tore konya goteba ng'a twabareganire mwensi, riokworo gekonya gosoka. Na mogosokera ne chipagi mochakerie omong'ina oria esimi ante ng'a teratoka baka bono. Torianyorwa ake ndiri ng'a tarehe moja, tarehe moja, tarehe moja omotinyi omotang'ani 2026, kanisa ya riokworo toratoka gochakera chinsa ringa morisi gwateba, ki bonsi ba riokworo totoke maiga ase eng'encho yogokora ogoakera Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho arabe otokonyire ase omwaka omogima. Ase egati yaito ntwa Wei, oyominto erieta rinde naigwa rikorwa ng'a Josephat Ombogo, mbuya mono ase eng'encho okoba amo naintwe, na abande bachire korwa Getumbe Church Choir, ntobwate na Upland Church Choir, mbuya mono ase eng'encho yokobera iga iga. Getumbe Church Choir, tinyerochi. Uplands, Uplands Church Choir, Upland Church Choir, Upland Church Choir. Igo omanyete ntagete koenda bwango, natagete Na wimbo mmoja Eh, kisha baadaye. Jericho natebiwe ng'a saa kumi na mbili mwaigwananete inwe, Eh. mogocha koumerana aria ekanisa yaino saa ah, saa kumi na mbili etariki na eyemo ase eng'encho y'emeroberi iga Jericho. Katika safari hii siendi peke yangu, Bwana nita katika safari hii siendi peke yangu, Bwana nitaanguka. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila kuenda peke yao. Wakifika njiani, wote wanaanguka. Wakifika njiani, sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo wako Bwana. Safari hii ni ngumu sana, bila wewe sitaweza. Safari hii ni ngumu sana, Maranatha. bila wewe sitaweza. Sitoki hapa mimi bila uwepo mimi bila uwepo wako Bwana. Kwa nyamaruma mbuya mono ase eng'encho ogoika Amazing ma mbuya mono ase eng'encho ogoika Amazing Melodies mbuya mono ase eng'encho ogoika na mwensi mweigwe noo tore amo Ah, ndo. Aje eh, bono chinga aje eh, bono chingaki chiaikire chiaikire kwa njia rasmi kabisa totagete kwa njia rasmi kabisa totagete kore koreta abanakwaya baito batoreta iga ase eta abanakwaya baito batoreta iga ase eh, rende igo rende ogotera okwo na ogotera okwo nakwo togosoera ng'ora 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 wakisindikizwa na kwaya zingine pia. Je, ni huyu masikini nani mkuu Usamehe, usahau, hawalipisi kisasi wao. Usamehe, usahau, tutayasahau ya dunia. Atakayenyenyekea kabisa yes. chini awe kama mtoto, huyo ndiye ali kwenye ufalme wangu. Mbingu ya wasubiri wanyenyekevu kama watoto, tutayasahau ya dunia. Naweza kuona kwaya ya Jerusalem. Eh, zidi kukuja hivyo gotera nkogendererete nkogendererete kogendereria igo zidi kuingia hivyo sasa nataka muingie hivi ndio kuorogona chaka kabange na ichega abande bataka muingie hivi ndio kuorogona chaka kabange na ichega abande bagosokoso Anayetoa sadaka kuliko wote, swali ni anayetoa sadaka kuliko wote, swali ni Tokene kigima MC kwako Baki hapo, kumbe utuna ilikuwa hapo katikati. atakayenyenyekea kabisa chini awe kama mtoto, huyo ndiye aliye Sasa shughuli hivi karibuni, anza kujitayarisha. Utaratibu ni ule ambao niliwaambia. Ni vigumu sana unyang'anywe koti, upeane na shati lake. Nywe koti, upeane na shati lake. Upigwe, upigwe kofi upande, eti ugeuze upande mwingine. One bange musio waiga musuke gochaga iga musikira aho bange basoke sukagocha sukagocha ase endaiga Wanapopigwa bure na sukagocha ase kukosewa endaiga iga Ona ambassadors na Jerusalem utatoka hivyo Wanakejeli ni furaha, tutayasahau ya dunia. Ribaga riabeire tusonge nyuma tusonge nyuma obwanchara chinsa buna togokora korwa hantu rikoira teka nyinge nokoragera rioka kisha baadaye nakwayende gakite chaka mara na matanga tukabwate gose naki gose naki tuanze kidogo wanapoendelea kurekebisha mitambo yao huko nyuma eh ndio Kworo Church Choir on stage eh, punguza Njia kapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. wataka nikufanyie nini? Yesu alimuuliza, alimuuliza yeye, Ili na unahitaji, yeye, ili na unahitaji nguvu to- nguvu toka mbinguni, muiteni ka mbinguni, muiteni yeye ni mwa, yeye ni mwaminifu, yeye ajua wakati wake ni mwema, ni kwa kutoka mbinguni, muiteni yeye ni mwaminifu, yeye ajua wakati wake ni mwema, ajua wakati wake ni mwema. Haleluya. Mnawambia aje? Waona muigwe habari hizi nchugocha kwa haraka kwa haraka, na waomba mje mbele. Tunataka kuwatia wakfu hawa ili tukaweze kuanza balisi bonse agochicha balisi amate ino na abanto babene kiagera ino mo mogerete toraiga ino moteneneti chikanisa chiito mbali mbali igo abalisia ase enchera ya kwagokoreke twasabira ase ritara Yesu muturia abalisi bono suka bosio ino na abanto abaya mwabaire amagoko suka bosio mbatahire nense moyende togokora batarachaka amatangaso ng'a basi tobakwaniri basi tango batumira na amatangaso na abalisi agotumira balisi na anda abaya ase omobuko kende gionsi keri gegotoka twa ndori gochi kobarangeria eria kabere ng'e ng'ebesani te sana. Kwa njia speciali kabisa ntagete konyora omorai bw'ekwaya eye. Norori oyo? Eh. Naende ototebie ng'aki mwebangete na gotwariga gaki. Mbuya mono. Tiga mbakwane abwo bwairire buya. Evolume ya gatato 2018, alafu evolume eye entang'ani mpaka eya gatato, chionsi nchiabete audio na na video. Ala. Target yaito rituko ria rero yarenge na tore ase half a million, naria torakonye konyora ebio ebiombe bia abana ba Nyasaye ebi tosabete, ebiombe tobwate aa nebiberegeche. Chilifu chikorokwa mia tano. Ee, ee, kabe omwango, kabe omwango. Nipe ile beseni, nipe ile beseni. Ee, morochi agaba 42650 ase 50000 igo nire ngachiborete. Sabu nenkora, lakini iga ntagete goteba ng'aki tiga tokinge 50. Ee, ee. Confirm gose nchire ime chiatigaire. Ee, baka natandoire, ee, baka natandoire gento eke nkebwati sambi moroche ng'a nchiyo ime. Gento eke nkebwati sambi moroche ng'a nchiyo ime. Omogeni oino ochi, omogeni oino ochire iga iga nere okobachakeri toraikia elfu hamsini ritang'ani. Ochire iga iga nere okobachakeri toraikia elfu hamsini ritang'ani. Nathan Magembe ana, Chigo, Nathan Magembe Chigocha. anatusalimia. Wanakwaya turudi wote. Ake. Eh, tinamanyete ng'a norenge, na inche nacha gosasima buna onde bwensi. Inamanyete ng'a mwabwate kende kegendererete. Eh, lakini nonya namaguta nabwate nare gochia gotumia eongo ti. Namanyete, lakini rende eki nanyora kere egeke narentire. Nere omosindikisire na shilingi mia mbili. Naki mogoteba? So ere amo nomosani omwana na emibaraka naende babeire babere. Madam tanka eyio oringaneti koboko tobekere abana, eye neye abana, eye neye omoisia oyio omoke eyio tindi kona kobara. Bono mogototiga Entemia. Ng'a mia mbili mente emia. Aye mia mbili naende tobarera omofuko. Naende motagete kende. Naende omentire 1000 naki mogoteba? Esabu ba. Yes. Eye neya abageni korayebeka kando, eye neya abageni. Oyonde oyo, oyonde oyo okomomenta, oyo okomomenta, momente. Mbuya mono, Omong'ina oyo mbuya mono sana. omomentire ng'aki mokomotebia? Aya, mwateba mobwate 42. Mbekere aye iga buna naragotebirie, mbekere 7350, 350. 7350, 350, Eh. 300, 300, okong'a gogosuka gochia, togotena gochia. Eh, 300, 300, aye kira 300, thank you so much. 300, thank you so much. 300 mbuya mono, ng'ebe oyo mia saba, 300 mbuya mono, 300. Abone togosugume abone togosugume egento eke tokorane. Abana bonsi pi bare ase ekanisa. Abone togosugume egento eke tokorane. Abana bonsi pi bare ase ekanisa. Watoto wote, enda kwa wazazi wenu wawapatie Watoto wote, enda kwa wazazi wenu wawapatie pesa. Omwana oyo ocha Pesa. omwana oyo ochakire Watoto ntomere wote, omwana oyo enda kwa wazazi Ntomere omwana wawapatie. ochakire Watoto ntomere wote, omwana oyo enda kwa wazazi Ntomere omwana wawapatie. Mbuya mono sana omwana omo mbuya mono sana omwana omonene. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana. Asante Thank sana. you so much. Thank you. Eh, Watoto pita na watoto mlango. wote kuja walimo tarareta reta Watoto pita na watoto mlango. wote kuja walimo tarareta reta Aya. Watoto, Aya. watoto wote 150. Naye baikire batato oruere batato. Wote 150. Naye baikire batato oruere batato. Nigo to to nigo to to toruirenga. 150 150 echi 300 ye. Eh. Genda. Toruirenga. 150 150 echi 300 ye. Eh. Genda. Genda gochia isiko bono. Genda moragere. Genda chu bwati. Ng'a bibiti bono. Alafu naomba. Eh. Genda chu bwati. Ng'a bibiti bono. Alafu naomba Eh, kidogo msimame tukae, tu, kidogo msimame tukae. tu. Simama. Naomba tu toe kofia maana tuko hekaluni. Thank you. Simama. Naomba tu toe kofia maana tuko hekaluni. Thank you so much. Naomba msimame. Ah, acha Korate kwanza nena. kuweka. Naomba vijana wote mje hapa. Amana, acha Korate kwanza nena. kuweka. Naomba vijana wote mje hapa. Amana, ande mwarenga abange motake. Ande mwarenga abange motakeire gotera. Motorikere agasakara gete enamba. Ire gotera. Motorikere agasakara gete enamba ya mpesa ya mpesa erinde motoe gocha iga iga. Mwarenge for. Erinde motoe gocha iga iga. Mwarenge for. Eh. Thank Eh. Thank you so much. Mwarenge for. Mwarenge for. Kora iga. Tiakobae enamba. Thank you so much. Mwarenge for. Mwarenge for. Kora iga. Tiakobae enamba. To try God. Haya. Bono amarandi anywere Sikagocha, kegima. sikagocha. Anywere Sikagocha, kegima. sikagocha. Ngoja inakuja. Oyong'eire shilingi mia mbili naki mogoteba? Ngoja inakuja. Oyong'eire shilingi mia mbili naki mogoteba? Amina. Naende nkomentari mia tatu chibe mia tano. Eh. 070. Eh, bache namba kong'aina namba kong'aina namba kirende batoma Abansibete omorisia aye, tiga nowe. Kirende batoma. Abansibete omorisia aye, tiga nowechanda. Nsibete nkosibora ande chinsa. Ntagete gotangasa chinyang nyang. Eye egwani ntango tora eye totebingo. Aya, namba. Eye egwani ntango tora eye totebingo. Aya, namba ambassadors mwendelee kusonga. Ambassadors mwendelee kusonga hapa. 150 123. Hapa. 150 123. Bono gose abagaki baria bakorika. 0 1 2 3. 0726 0726 Orokia 150 he message gogoikaransa. 1 2 3. Orokia he 150 message gogoikaransa. 1 2 3. 200 naki mogoteba? Amina. Aa nkobwatoka egurupu ase egurupu gochia koragera. Igo Eh. onde ogochia koragera. Igo onde Eh. omwana gwechana ng'a endagera ngoterere. Inche manyete. Suka gocha. Omwana gwechana ng'a endagera ngoterere. Inche manyete. Suka gocha. Tiga chiracha pastor. Nchibanze ya mia mbili. Tiga chiracha pastor. Nchibanze ya mia mbili. 150 saba oyo akoe 50 ondetere oyo. Ore onde bwensi ya siringi hamsini Ora otoretere. bwango ondetere gocha. Eh. Eye ne torang'a konyora. Kenda ase oyo ng'a konyora. Kenda ase oyo goseka oyo oyo akoemia oyo. Mate ng'a ng'emia oyo. Goseka oyo oyo akoemia oyo. Mate ng'a ng'emia oyo. Eh, moemia. Eh. Naye ametoa 250 250 ya wangu. ere tayari ya oyu mama omino. Otoire shilingi mia tatu mia Eh, mono sana. asante Otoire sana. mia okorie rideni. Eh, eh. Rideni gwatigarete. Mbono ochagete. Mbono achaka. Batari ng'a ng'emia. Eh. Aba iga Oyo orakogokie. Oyo Emia. orakogokie. Emia. Rideni. Twakoranire aye ikaransa. Ng'a message eri shilingi mia mbili kwengombekere. 200. Naki mogoteba? Goikire Asante sana. 300. Eh. Oyo mia tatu namotebia amente. Ire nkwamente omwaka. Eye 200 nkwamente ore emia. Eh, ne emia yochioka yokoirania echi nechi ekanisa. Echi nechi ekanisa genda. Thank you so much. Thank you so much. Eh. Tumemaliza ambassadors na vijana wote Twateba. mnasemaje? Amen. Moja abang'ina. Akina mama wote wa kanisa kili. Ng'ina bantu. Karabu yangu. Mpaka abanakwana nabo ndababeka omanyete mondetere 50 50 ndengera ribuya. Igo narangeirie abang'ina mwensi inchwa. Eh. Ntebi mbobende. Eh. Nsangereri buna esadaka y'ekambi. Ogende. Akina mama wote naye noria ochete maragoba otaramanyekana nchwa. Eh, kene nengwachete. Otarachaka kobeka aye kira. Bang'ina bonsi. Bang'ina tokonye Naende obosio riinyore twateba botarakende. ng'a tema Nyasaye rituko ria rero. Tema Nyasaye. Eh. Tema Nyasaye. Orore gose chintetere echio kona kogora nchitenena rero. Obo. Inche noyo Nyabwari. Nyabwari eri omomwamu buna inche. Abang'ina bonsi inchwa. Abang'ina bonsi. Madam Gladys ochira? Abang'ina bonsi neba nabageni. Abang'ina bonsi. Mbuya mono sana. Omong'ina oyo nere ong'eire mia moja. Mbuya mono sana. Oyo nere ong'eire mia moja. Mbuya mono. Echinga yotete koiranigwa chio. Akorera yaga agokonye. Ong'eire mia mbili. Mbuya mono sana. Thank you so much. Mia tano nchu nchu nchu. Bakwani mbuya more. Tangaza mia mbili. Ong'eire mia mbili naki mogoteba. Asante sana. Bono baba, maene pi Nyasae ogosenirie. Kemaene gose oborimo? Ndagotebia omente chi egaki nebe egaki nebe bobe gaki. Ng'a rende Nyasae asenie abana aba b'omong'ina oyo bagwereirwe emia. Yaani mori goteba amina motebi amina. Gose eye bado yaengo? Menta ujuzi, menta ujuzi. Thank you so much. Okam. Aya. Omentire esaki eye. Orogare Central. Tegerera. Orogare Central bono nigo acha bweka egetoro kiaye aretire, tari gi'ekanisa, ekiaye ere omonyene. Arega nimanye gokoenda ase eyekwaya. Yes. Inwe ng'inyorete ekanisa terang'e ebahasha yabo, na abagaaka mbatigarete. Tari bo? Abagaaka b'ekanisa na ebahasha y'ekanisa. Igo tindi gotantana buna moroche. Jackson Monari. Jackson Monari. Igo kanya komenta, kanya komenta, mwalimu kanya komenta. Jackson Monari. Ehe. Igo kwarenge gocha Nkwoga more. Etwatomerwe nere omwana oyo yaani ekasi yaino. Agantomera shilingi elifu mbili. Akamotomera elifu mbili, chiabeire elifu ine mia tatu. Charles Orina. Charles Orina. Agantomera shilingi mia. Alafu Linet naikera. Eh. Alafu John Onuro omwalimu elifu eyemo. Chiabeire 7800. Alafu Nathan Bosire. Ehe. Mokoyone mia tano. Echi chisponsor. Eh. Ng'a 10300. Bwata iga ndore gose nimbwate onye nchio torusie esimi. 10300. Otigarie chia sponsor echi 3000 ningochireta ande baadaye. Mosora, momoe abana asomie. Aye menta chionsi, norora obe ng'a chionsi kwa jumla 10300. 300 osindikisire mia saba chiarosirie 11000. Thousand. Goika goika oebange 50 tekoreta elifu. Oyo akorokwa John ebange 50 tekoreta elifu. Oyo akorokwa John Mosora naende noyo oseito naende narigetie obo chikura chiobokansora nabo gose nobokora? 1550 1550 tiga ebange chibesa echi tiga ebange chibesa echi. Naki igwete baba nomente emia eyio nomente emia eyio Naki igwete baba nomente emia eyio nomente emia eyio Emia eyio nomente Emia eyio nomente Eyabageni Thank you so Eyabageni Thank you so Akorokwa Cheni Nyakwa Cheni Nyaboke Metusela nere Nyaboke Metusela nere noare noare Engencho Pastor Benja are gotosangereria iga buna Engencho Pastor Benja are gotosangereria iga buna abana abake Engencho Pastor Benja are gotosangereria iga buna abana abake abasae Twagenda kobutora emeringamu abasae. Twagenda kobutora emeringamu. Nere agantomera 500. 8500. Nkwagacha to. 8500. Nkwagacha tore nkaaria omoinchini naro gacha tore nkaaria omoinchini naro okwagacha chinyomba chiaito ng'a bori intwe chitogokoa aye toko okwagacha chinyomba chiaito ng'a bori intwe chitogokoa aye tokorang'a kende ng'irere Nyasae korang'a kende ng'irere Nyasae. Aye, abande tori negetobu. Aye, abande tori negetobu. Kebese kiaye, hee. Bono nintagete. Kebese kiaye, hee. Bono nintagete ara ararwangera ara ararwangera abwatwa na. Ndetera elifu. Ndetera aye elifu. Bwatwa na. Ndetera elifu. Ndetera aye elifu. Bono amasikani, bono amasikani ayio. Masikani naende buna akobera esiri emiaka eye yonsi. Bono amasikani ayio. Masikani naende buna akobera esiri emiaka eye yonsi. Masikani ayio. Masikani naende buna akobera esiri emiaka eye yonsi. Masikani ayio, masikani ayio. Moigwete onkui magembe, gembe, mwe inche nimanyete igo. Eh, eh. Inche. Okoba, okoba, okobera igo, namasikani. Naomba mkuje hapa sasa, nitaku, nitaanza kutangaza tu, hakuna haja ya kusoma watu eh, kwa sababu ya wakati eh. Oyo amo nabageni baye basome bonsi kwani naende otebe elonchi egenderere no otoire 10000 ki mogoteba Amen. Ehe. Eh. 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 Oyo akorangeria ng'a nachandegete nkonye Eh. abasani baye aba. Saidia kipofu. Chigoika mia tano chiria natangasire elifu tano. Tebia omwalimu, mwalimu nchu, mwalimu nchu echi tindi goteba. Mwalimu nchu. Mwalimu nchu. Maete buna okwe Mwalimu nchu. Maete buna okwebacha buna ngoteba ore omwoba na abana bagocha gogotama. Moka, maete neng'encho sana okoba recognized. Chaki. Gochia kana ngobacha ng'a nachandekire bakororusia. Sani eye neya eya Nora Job. Ase ire ng'a chiria chienge esimi ime. Ehe. Eh, chiabe 23,000. Eh. Eh, chiabe 23,000. Eh. Ehe, chiabeire 20. Thank you so much emiakoire. Ehe, chiabeire 20. Thank you so much emiakoire. Kora bwango, kora bwango, mbuya mono sana shilingi 200. Tunashukuru sana. Shilingi 100. Thank you so much. Kora yago ngo. Kana kogamba. Kana kogamba. Kora bwango. Ah, ekwaya eri nateba planned kana gocha na no ndigeri mia tatu echi ntangase elifu ndigeri abwo ase ekoti shilingi echi ntangase elifu ndigeri abwo ase ekoti shilingi mia saba eh beka gochia abwo ntete mong'e ekwaya eye mwaka oyio nere ong'eire shilingi mia saba nkomenta are mia tatu oyio beka gochia aria getumbe getumbe getumbe. Oyo obachigete, oyo obachigete. Oh, five, oh, five, six, seven, oh, five, six, seven. Ng'a 250, ng'a 250, a 250, five, erangeri yonsi eche, tera, a 250, five, erangeri yonsi eche, teracha yonsi, teracha yonsi. Inchuo ase ogotera ekwaya eye, kwaya eye inchuo ase ogotera, inchuo ase ogotera ekwaya eye, kwaya eye inchuo ase ogotera. Eyo ne eyo ne esabato gaki ngwire ntore echenji. Batoire omong'ina oyo na abageni baye otoire fo esabato gaki ngwire ntore echenji. Batoire omong'ina oyo na abageni baye otoire 4,000 4,005 gaki. 50 eyio okorusia. Gaki. 50 eyio okorusia. Echiagetwe shilingi mia tatu mbuya mono. Morisia ang'ere oyo shilingi mia tatu shilingi mia tatu amisini omo mong'e tatu amisini omo mong'e Aya mbuya mbuya mono aya suka suka omaete mono aya suka suka omaete Embe SDA batoire 4000 naki mogoteba Embe SDA batoire 4000 naki mogoteba teba oyo nomwalimu retired teacher ogasomiri mosaria oyo nomwalimu retired teacher ogasomiri mosaria Osirikishe na shilingi mia tano chiikire elifu tano. Suka gocha ng'a echi chinde tindi kona gokwana. Ti tona gokumia ng'a arache atukwane chibesa chiane chibesa chiane. Nyakora koria komwanchete ng'a chibesa nyagota kobwata koboko chiria chiri tarachenji chiane. Nyakora koria komwanchete ng'a chibesa nyagota kobwata koboko chiria chiri tarachenji. Gaki nonya naye enyomba, obwanchani mbobe obese taiyo. Oyo nomwana kwaye o nyamarumo omotebi acha. Aa, ebatoa shilingi chikoruku elfu tisa mia mbili. Mia mbili hamisini. Chiatigaire mia mbili. Chiatigaire mia moja hamisini. Chiatigaire mia moja. Chiatigaire hamisini. Chiaherire. Ah. Batoire shilingi elfu. Na inche nachira ase eng'encho y'omoyogo oyo mobwate. In fact, esegi eye tobwate aa tindi omogeni bw'omonto oyomo. Igo ngotebia bonsi keria nabwate ase eng'encho narenge nomoyego aria ekanisa buna oyo iga mobwate aa. Ase igo mbuya mono, igo na ekanisa engima inche nasapotiri. Mwalimu atoire elfu moja naki moko. Leta. So nakumbuka vizuri sana. Tindi kweba kende gionsi. Jericho. Alright. Jericho nchwo ase ogotera. Jericho nchwo ase ogotera. Jericho nchwo ase ogotera. Kwarakonye kero gwatiga ebianka biasukia amatuko. Naone kwarakonye kero gwatiga ebianka biasukia amatuko. Naone raundi ebituma bitaiyo mogondo aka esabu. Raundi ebituma bitaiyo mogondo aka esabu. Endagera nenyinge Endagera nenyinge kobua amache. Rora baria bagosoka mokobaetie gochia. Kobua amache. Rora baria bagosoka mokobaetie gochia. Bono Jeriko, suka Bono Jeriko, suka menta emia, menta emia aye, menta aye emia omorisi. Koramente emia, menta emia, koratiga aye, koratiga aye. Jeriko bono, Jeriko bono. Aya. Riamakwania abana ba Nyasae mbuya more. Inche ngwirita Rubeni korwa Inche ngwirita Rubeni korwa ontunwa abanga ontunwa abangani buna mokorwa nkobarange moratenena. Oyonde akorokwa buna mokorwa nkobarange moratenena. Oyonde akorokwa Rusia Gesare. Nere ekorera yane enene, naende nero yandeta aa. Inchuo bono, bono aba iga, ng'ai korera enene, korera enene koratiga aye kanyeka, naende toramanya bwone. Ee, Nchuo ee, nga tenena sister aa, nchuo ngotebe. tenena arende kwa, naende Nakorigi naratebie kwambora. abanto ng'a n'Omonene ore. Nakorigi kwambora. Ng'ai bono omwarimu Oyo ng'achi gocha. yakorokwa omonyagitari Elizabeth. Erieta. Tang'anete komanya. Nakomenteire emia. Kwamentire emia? Ee. Eyao? Ee. Ee. Yaya. Koratiga bono Pastor Edwin rende nonya gosaba echi abande bosa. Chiri ndoche na amaiso elifu tatu echinde nechiokomenta. Eye nkwaya ki? Nyamiobo nere aye onsi. Nyamiobo nere aye onsi. Naye bweka ore. Naye bweka ore? Ee. Ee. Ekorera rikorwa ontunu. Korera ontunu kwa Ekorera rikorwa ontunu. Korera ontunu kwa mentiru mia mbili. Kwa mentiru shilingi mia mbili. Mentiru mia mbili. Kwa mentiru shilingi mia mbili mbuya mono. Aye. Mbuya mono. Aye. Nkagerete ng'a na ontunu nakore Nkagerete ng'a na ontunu nakore Jerusalem. Response. Jerusalem. Response. Aya. Aya. Nkore Nkore tore buya obosponsor gaki. Tore buya obosponsor gaki. Kimaene pi Jane. Kimaene pi Jane. Naende aunty yane. Kimaene naende aunty yane. Kimaene pi ne kimaene. Sponsor ye kwaya. Mbuya mono. Pi ne kimaene. Sponsor ye kwaya. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Na mbuya mono sana. Naye kana gotokwani. Naye kana gotokwani. Banche b'Omonene mbuya more, Banche b'Omonene mbuya more. Erieta Jasper. Mbuya mono. Erieta Jasper. Mbuya mono. Nkobakwania mbuya more, amarieta no mbuya more, amarieta Nora Chop. Nora Chop. Esenator. Senator na buna baigure. Bono senator. Senator na buna baigure. Bono ake. Baria mbamaete. Baria mbamaete, baria mbamaete, koratiga. Baria mbamaete ng'a ngocha goete, baria mbamaete, koratiga. Baria mbamaete ng'a ngocha goetangazera ore kobakarigia emaster, tangazera ore kobakarigia emaster of ceremony. Tari bobe gaki. Naki bono gwa. Ceremony. Tari bobe gaki. Naki bono gwataka. Tiga. Ataka. Tiga. Taisaini nonya emerongo ebere. Taisaini nonya emerongo ebere. Kora iga. Moi. Bas, inche pi. Kora iga. Moi. Bas, inche pi, inche bono tiga ngotebi pi, inche bono tiga ngotebi. Bosio bwa ekanisa eye, na Nyasae ore, bosio bwa ekanisa eye, na Nyasae ore igoro nare kirori, igoro nare kirori. Aye onye nteni obwate nachi kwabwate aye toe. Mbarenge bagwancha ng'a Nyasae, aye onye nteni obwate nachi kwabwate aye toe. Mbarenge bagwancha ng'a Nyasae amoigorere, Nyasae amoigorere agore egari nere. Mbarenge bagoteba agore egari nere. Mbarenge bagoteba ng'a Nyasae amose naende agore, ng'a Nyasae amose naende agore maremo agache chinyomba. Bono eki gioka ngeisa maremo agache chinyomba. Bono eki gioka ngeisaini okomenta elifu eyemo, okomenta elifu eyemo. Ng'a tiakobarera mofuko. Ng'a tiakobarera mofuko, suka bwango, suka nanyora chibere bwango. Ementa emiya eyio kwairani gochia ime. Nero, kora bwango, ero, kora bwango. Nachirora namaiso ane, kora bwango. Nachirora namaiso ane, kora bwango. Mwaro, eh, mwaro, eh, kora bwango. Bono ombe ting'ate, kora bwango. Bono ombe ting'ate tobwati besa obe nkwang'a 50, tobwati besa obe nkwang'a 50. Nki okorika otarang'e, nki okorika otarang'e besa? Tuguri eye, kora bwango. Chibesa, tuguri eye, kora bwango. Chibesa mokobara mbuya mokobara, lakini besa mokobara mbuya mokobara, lakini koramente echiaino momanye kobara. Menta echiaye, nare menta omwaka. Niambie koramente echiaino momanye kobara. Menta echiaye, nare menta omwaka. Niambie riria nkwang'a, riria nkwang'a. Chiabeire elifu eyemo naki mogoteba. Chiabeire elifu eyemo naki mogoteba. Bono ogotomenta six igwa. Bono ogotomenta six igwa. Elifu tano nchire ase esimi. Nonyare komenta elifu tano nchire ase esimi. Nonyare komenta elifu. Toa simu ng'a aye kwaru elifu. Toa simu ng'a aye kwaru chilifu ibere. Igo chibe elifu sita. Igo chilifu ibere. Igo chibe elifu sita. Bwata enamba y'esimi, inchuo gocha oyake enamba y'esimi, inchuo gocha oyake ogaidi buna ogotoma, nchiri gotigara, nchiri korara. Enamba y'esimi, mo nora ogaidi buna ogotoma, nchiri gotigara, nchiri korara. Enamba y'esimi, mo noramente elifu chibe three, amente elifu chibe 3000, sponsors, tari bobe. Kebese! 3000, sponsors, tari bobe. Kebese! Kebe, ngayia, kebe, ngayia. Nkobeka are nkobeka are 1000 chibe 3000 chibe 3000 naki naki Sindikiza aye, sindikiza aye. Oyo nere osindikize na 500 senator naki Oyo nere osindikize na 500 senator. Naki mogoteba? Nkobeka ore mia tano chinde chire ase elifu. Tari bobe. Cheki iga amaene pi Nyasaye. Nyasaye. Nabenga ng'a kogwaki nomonto omore nere nyomba, teri ekong'u Nabenga ng'a kogwaki nomonto omore nere nyomba, teri ekong'u sana, ekong'u sana? Mbuya sana. Ah, round eye nonya nomorisia Aaron nere okora Mbuya sana. Aah round eye nonya nomorisia Aaron nere okorang'akera esimi ng'akera esimi namaete buya timbwati besa lakini rende goetera ase abas okwo namaete buya timbwati besa lakini rende goetera ase abas okwo nang'a shilingi mia tano aah principal yane nang'a shilingi elfu mbili aah na omosani onde okorokwa Zabron Nyangi nang'a shilingi elfu mbili na bande bake bang'a bake bang'a sa ebinto ebi goika obe omong'aini goika sa. Ebinto ebi goika obe omong'aini, goika otagane otagane mapema. Bono ase inche nsabire mia mbili, mia mbili ne chinga asende, nta mia mbili aye echio. Maete igo ngotebia. Nsabire. Kora bwango. Aa, tiga bache nesani eng'ao, ebarase koburukania echiane, birokane chinyinge. Onye aye kwanya konyora ng'a gaki omwalimu nsire, Aye pastor tiga batenene nari nkorora madam gaki batenene nari nkorora madam gaki nonya naboigo ntomanyaini korwa kare nto nabo torache tomanyane Mpaka madam aye noyo Jane okwa gaki nonya naboigo ntomanyaini korwa kare nto nabo torache tomanyane Mpaka madam aye noyo Jane okwaganyete. gaki mbuya mono iga Ganyete. gaki mbuya mono iga iga Noyo ah okwaganyete. mbuya mono mbuya mono asante iga Noyo ah okwaganyete. mbuya mono mbuya mono asante kai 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 ante kai kai kai. 400 tari bobe. Eh, mbuya mono moe Anti 400. tosikeni moe 400 ya 400 tari bobe. Eh, mbuya mono moe Anti 400. tosikeni moe 400 ya tomoa chini Eri neri 400 tomoa chini Eri neri 400. Oroche eneri bikwamoire Mbuya. Mia ine cheiki. Mbuya mono. Oroche eneri bikwamoire Mbuya. Mia ine cheiki. Mbuya mono. Ngachiki. Onde Ngachiki. Onde Naende ngochane Maiga magokoro oyo iga iga. Magokoro Naende ngochane Maiga magokoro oyo iga iga. Magokoro no gose ne gwasire echera. No gose ne gwasire echera. Mbuya mono. Ah sawa. Mbuya mono. Ah sawa. Baye batobarire totorore ng'a irenga twaikire. Baye batobarire totorore ng'a irenga twaikire. Ase eng'encho mwakorire buya, Pastor bono ngosikire. Ase eng'encho mwakorire buya, Pastor bono ngosindikisana arenge. Sindikisana arenge. Omogeni oyo eh eh eh. Omogeni oyo eh eh eh. Eh. Oyo nomoigwa, oyo nomoigwa, oyo nomoigwa bw'omochie oyo, gose omochokoro bw'omochie oyo, gwa bw'omochie oyo, gose omochokoro bw'omochie oyo. Kanisa eye ekero yare koro bw'omochie oyo, gose omochokoro bw'omochie oyo. Kanisa eye ekero yare korosigwa, sokoro kanisa eye ekero yare korosigwa, sokoro kworo, nonye namenyerete mwaye, rosigwa, sokoro kworo, nonye namenyerete mwaye. Nabo arenge goteba, Omanyete bo? Kworo, nonye namenyerete mwaye. Nabo arenge goteba, Omanyete bo? Nabo arenge goteba, Omanyete bo? Oyo igo namomaete goetera oyo. Oyo igo namomaete goetera oyo. Twaigwananire? Twaigwananire? Ekero nachete amatanga igaa bomame, ekero nachete amatanga igaa bomame igaa, magokora asireti igaa, magokora asireti naitabire. Buya kegima. Na inche nekero naitabire. Buya kegima. Na inche nekero narwa nyomba nare gocha, nanyora ng'a narwa nyomba nare gocha, nanyora ng'a genkogenda oo nonye bang'arigete, nari genkogenda oo nonye bang'arigete, narigia mia tano igoro, nabeka, rigia mia tano igoro, nabeka. Naki mogoteba? Sokoro. Naki mogoteba? Sokoro buna Narisi baruete eira ebera, na buna Narisi baruete eira ebera, naende egende emetambe ekore ki? Eigwekane. Naende egende emetambe ekore ki? Eigwekane. Amo nabakwe. Amina. Inche ngochia maraba pi. Amo nabakwe. Amina. Inche ngochia maraba pi echi, maraba pi echi are egetii, oyokona gochia bogirango echi, maraba pi echi are egetii, oyokona gochia bogirango, nse are nomwana. Noo ngoreta naende nomenyete iga aria. Ango, nse are nomwana. Noo ngoreta naende nomenyete iga aria. Mana abakwa more monsindigise, mana abakwa more monsindigise, abamame baria mong'anchire chikasi nimokango, abamame baria mong'anchire chikasi nimokango. Chikasi nitenena bono baka Bono tiga ndo- Chikasi nitenena bono baka Bono tiga ndobe. Oye, eh. Aye pastor bono timokake. Oye, eh. Aye pastor bono timokake. Igo. Igo. Naende kwansa momong'ere esoda anywe orero. Chu, asante Mbuya sana. mono. Naende kwansa momong'ere esoda anywe orero. Chu, asante Mbuya sana. mono. Eh. Etaya iga. Eh. Etaya iga abwo barosire Mbuya abang'ina mono, nabo mbuya barosire. mono. Barosire Ng'ori tobe. naende. Eh. Abwo barosire Mbuya abang'ina nabo mono, mbuya barosire. mono. Barosire Ng'ori tobe. naende. Eh. Ng'ori ekasi ng'ori ekasi niyende ngayiri. Sa. Niyende ngayiri. Sa. Otwabe namorara ase ekanisa eye aria okworo. Gose bono morochi bo? Eh. Imoka gocha onkwani. Gocha onkwani. Aye mame. Ma. Aye mame. Mame, imoka ngogocha. Ninkoroche imoka gocha aye. Tinya kogopikia rieta. Nkoroka amarieta agachia akaburukana. Nkwani. Nkwani. Ma. Eh. Asante. Bo, mbiere mbiere mbiere. Eh. Asante. Bo, mbiere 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 mbiere. Komoanda maiga, komoanda maiga. Eh. Komoanda maiga. Yeah, yeah. Anti inchuo Ngoja agokwania nkwani. akoruere. Aye, wamwabo, keke mama. Ma, tiga bami, tiga bano. Igo, igo, igo. Njugocha, njugocha ndu chibesa ng'ende. Ha, chituga iga. Eh, timanyeti chibesa echi naye kware gokwana. Ase eng'encho yagachetwe aria okworo. Nabo togotangasa. Eh, eh, bokong'u mboiyo, bokong'u mboiyo, bokong'u mboiyo. Egasi Omwana bokong'u yogotangasa mboiyo. ebere bono. Rora ango. Onye nchigoika 5 morore ng'aki mogochibeka Nchigoika gokera 5 5 goika mwatang'ana. goika twakane mpaka oria obegete etai goika arwe. Oria Mbuya obegete mono. etai igo kanya kwebanga. Mbuya mono. Bokong'u mboiyo. Nare Eh, kobatebia iga, ng'aye ng'aye isani. abanto baminto. Isana apuraneti korwa, inche timbwati mang'ana maange, isana arenge korwa. Eh, Naende chigokea aba- nabo abati- goteba. abatiga bararwa. Eh, Naende chigokea aba- nabo abati- goteba. abatiga bararwa. Eh, aba, eh, aba nabo aranyore gagokora mee y'omoerio ase enchera naende oratumekere rikondo, nabo aranyore gagokora mee y'omoerio ase enchera naende oratumekere rikondo, akane naye rikondo, akane naye rikondo. Ee, ntogenderete, ntogenderete. Ee, ntogenderete, ntogenderete. Inche, inche nare koenana echi, inche, inche nare koenana echi. Ee, ee. Tiambwate echiabo gaki baba. Ase. Ee, ee. Tiambwate echiabo gaki baba. Ase ribaga ria bene na ribaga ria bene na abagaaka Abagaaka baria okworo, na onde bwensi konya otararuchi. Abagaaka Abagaaka baria okworo, na onde bwensi konya otararuchi chibesa, nekwa besa, nekwaya, namanya ng'a mwache koboria esimi, gotatiga omong'ina Rusia gaki. Aya, namanya ng'a mwache koboria esimi, gotatiga omong'ina Rusia gaki, motagocheki chisimi no, nkobugere. Nara ke, maiga, chibesa mwatagete gosiekera omo, omogaka ng'o mwateba? Nathan koranchwe gocha. Konya Konya orure besa ande buna ekwaya chango shilingi mia tano naki mogoteba orure besa ande buna ekwaya chango shilingi mia tano naki mogoteba. Amina. Mbuya mono. Oyo akorokwa Nathan koratiga. Eh Nathan inchu gocha. Omorisia ng'a chibesa nakoa. Eh eh omo Gware kora no ango yane mono ore. Ndora ang'e nonya naye. Ko nabwata rikondo rende na inche tono ndetora inse. Eh enamba enamba y'esimi noyo. Enamba y'esimi noyo mbuya mono ase enka. Eh korende nonya nabo igo karatomirwe tokaratega nki atomirwe. Mbuya mono. Omorisia moso koratiga gaki omwalimu. Omorisia mosoti timaeti echi kora ango omorisia Aroni abwate. Nabo twamigwa sana sana emeroberi totabangete. Ntwabangete koba aiga, lakini bantebia ritang'ani ndasaba amabera, ekiagera, ekiagera igo twabwate Epasaka. Abeni bakana, Bono toeche ogosindikisa. Nainche rende motomunde ogomare, nainche tiga mbasindikise neicho. Otosindikisa na shilingi mia mbili. Nainche tiga mbasindikise neicho. Otosindikisa na shilingi mia mbili. Moseseniwe Bono rende gaki. gaki twakwa rikondo, inche narenge omo. Tobasa gochaka naende gochenchia ebirengererio, tinagocha. Inche onya kobarera gocha bosio aa. Omanyete nabo arase onyore ochenchire ebirengererio, onyore ochenchire ebirengererio, airani, confirm aye ensemo aa, confirm eri aye ensemo aa, bokong'u mboiyo. Airani, confirm aye ensemo aa, confirm eri aye ensemo aa, bokong'u mboiyo. Elfu, elfu mbili na mia ngapi? Naye ogotangasa, banya gokoa rikondo? Bwata. Nabakwanirie mbuya more. Nabakwanirie mbuya more. Mia mia tano goetera ase esimi mpesa tano goetera ase esimi mpesa shilingi mia tano shilingi mia tano. Tigatangase, inchuo naye korata. Omorisia akorokwa, tegerera, tegerera, omwana Edith Getui. Emesa eye konya yatebire ng'a nkoire narenge nero. Ya Mungu anayopanga kwa waja wake, Mungu anayopanga kwa waja wake. Leo utakosa, leo utakosa, kesho upate. Hiyo yote ni baraka, kesho upate. Hiyo yote ni baraka toka kwa Bwana. Ujua walogizani wapate nuru, maana fadhili zake za milele tumtumaini wakati wowote. Walitamani heri wangebaki Misri kuliko kufa jangwani, lakini walipovuka bahari ya Shamu walilisifu jina. Bwana wetu ni mwaminifu, mwenye neema, tangazeni kote wapate kumjua, walogizani wapate nuru, maana fadhili zake za milele ametutendea makuu. Bwana wetu ni mwaminifu, mwenye neema, tangazeni kote wapate kumjua, Munaonekana vizuri. Yule mwenye ako na machine nyimbo kuja hapa mbele, kuja kuja hapa mbele tu. Tangazeni kote milele, tumtumaini wakati wowote. Amen. Nasemaje? Na kimogoterie kwaya. Next on stage is Nyamiobo baratotereri bacha banyorire ake. Gotera abageni mbarokana boka naende ntobwate ebirogo nabo togositangasa ng'a onde bwensi kogwanyora endagera y'omobere soa nyomba abageni bagende gotera abana mbarari barage abere Nyamiobo mbuya mono ase eng'encho ogwancha gocha estage neyaino naende momanye ng'a egento eke kere live on YouTube echannel ya Inuka TV channel live amatera aya bwensi onyoru echiagure empesa nabo ogotacha ogocha Ee, onye kwania nini onye ne bluetooth goika orusie eywo ende ee omorisia omorisia Obadia omorisia Obadia ebluetooth yago ya connecteti motebie ango eye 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 ee mbuya mono pea igo e connected bono tebeti rora ango beka ango toigwe ee. Naki mogoteba? Amen. Another, another one, another one. Naki motagete gotama mapema iga? Tiga bari bari ngosoa bare nyomba. Tari twatama gaki. Mbuya mono sokoro yane. Tena twagachagete ekemambia, twaikire marogoba ya bono. Naende mbuya mono ase eng'encha ya kera oyomo osoe omofuko ase eng'encho y'ogosira ekwaya. Ntore nokwegena ng'a etarget twabwate ntoyeike gocha ase eng'encho y'okorandia. Mbuya mono ase eng'encho y'ogocha. Ee. Ee. Togendererete gotegerera amatera aya eyemo ase eyemo, abanakwaya baria baria okworo baria mwakore koragera soa. Leave a comment behind. Mbuya mono ase eng'encho y'ogotobwatesi ase emeroberio eye iga. Tukifika Yerusalemu tumwabudu Muumba wetu, tutakuja mbele zake tumwabudu Muumba wetu, tuitunze aliwaagiza waitunze Sabato. Bwana Mungu aliwaagiza wa Bwana Mungu aliwaagiza waitunze Sabato, tuitunze Sabato yake Bwana itadumu milele. Agizo lake Bwana litadumu milele. Sabato pia tulinde. Agizo lake Bwana litadumu. Sare. Agizo lake Bwana litadumu milele. Na watoto wengine ambao wanajua wimbo, simameni huko chini. Simama. Nataka niwekea watoto ambao wamesimama hapa mbele waimbe wimbo mmoja. Ni wimbo wa watoto, watoto wengine mnaweza join kwa sababu tunataka waimbe pamoja. Abana bari bagotera timaito so rusiri. Rarango se kwa rusiri yarure. Sante. Next on stage na abana ba twaberna amatera maya aoseni chingoro. Nonde bwensi okuruga gatara seniwa ngwarenga goseseniwa sentare no goseni kwarenga. Aha. Ah. Women ministry ya Nyamiobo moko bera mayaga yabwo. Aya. Wanaimba watoto. Ni wimbo wa watoto. Oh children, yes. Oh children, Teacher. where do you hide the word of God? The word of God, the word. Oh teacher, yes. Oh teacher, children, I take the word of God and hide it in my heart. And so I prayed by the word of God alone I will stand, so help me God. And so I prayed by the grace of God. I The word of God is Jesus Christ, who died for you and me to set us sinner free. Every day I read, every day I pray, I practice. Children, I live the word of God and take people to Christ. And so I prayed by the grace of God, I will stand, stand on the word, word of I prayed by the grace of God, I will stand, stand on the word, word of God alone, I will stand, so help me God. So God, I will stand, stand on the word, word of God alone, I will stand. So Muristo ekepo help me ekwanere gotera otunwa. God Omaete alone, I will yekorete. stand. So help me God. And so I prayed by the grace of God, I will stand, stand on. Nataka nichukue fursa hii kwa njia spesheli Niwashukuru wote ambao waliweza kusikiza ujumbe na pia nataka ni washukuru wote ambao waliweza kuni nataka niwatakie mema kende gionsi twakora rituko ria rero Nyasaye bwo buya tigageseseni gekora emirimo yaye tari gwetera ase chinguru chiaito na obong'aini bwaito korende na ase eng'encho ya enehema. Pastor gakogenda ngimwamotebia akwane abanto bararia mokubona oo togakare gochakera esabato ende ekero twakorire Christmas. Mbuya mono. Naki mokobatebia aya next on stage Nyamiobo. Nyamiobo next on stage. Iga mbuya mono sante Nyamiobo tegera ogotera oko moragenda amatera mbono naende chikwaya chire chinke chikwaya buna chire chinke bono ntitogotera iga iga. Wanatupatia wimbo siku ilikuwa yao. Wanatupatia. Tunashukuru sana. Ase bono nagotangasa nonya nabageni baranyare bagotokoresia esabu eye iga. Esabu mbori teri bwa eyemo na mia ine iga chioka, torosie esabu ebe buya. Egento ng'a nkotoka kore. Ee. Bwensi abana mbuya mono ase eng'encho ogotoremereria, twachagete mambia, Baria twanyora lunch ya mogaso naende twairana mbuya mono ase enchoko koba abegenwa. Walipofika ule ufuo wa bahari ya Shamu, matumaini na maisha yetu hayangefika hapa. Musa, mbona watuleta hapa tufe maji katika maisha haya, ukidhani kwamba Mungu yuko mbali nawe unapokuwa kwa shida. Simama imara, muite Yesu iweze kutulia. Wamepoteza tumaini, hakika mkono wako pekee takaoweza kuwaokoa wasiuawe. Shuka umba, wewe ndiwe Mungu, shuka ujidhihirishe kwao. Ni mara ngapi umekata tamaa katika maisha haya, ukidhani kwamba Mungu yuko mbali nawe unapokuwa kwa shida? Ni mara ngapi umekata tamaa katika maisha haya, ukidhani kwamba Mungu yuko mbali nawe unapokuwa kwa shida? Si mara ngapi umekata tamaa katika maisha haya, ukidhani kwamba Mungu yuko mbali nawe unapokuwa kwa shida? Simama imara, yako iwe imara kwake. Naki mogotebia ekwaya eyio, bono tiga ndababorie banakwaya. Tisaini mia tano arobaini. Togatwara Mpesa sarasini na nane na mia moja. Chionsi amo. Aya ng'aki moroche ntoiki gose chiaerire. Etomisetie eyemo na mia tatu o sitini. Bono ntokorete egento ekio. Ntango toteme. Eh, oria obwate ogotera inchuo aye, inchuo aye beka. Amatera twateba ng'a bono rero nchichagete. Naende kochira etani Nyasaye akore ogwancha gose bono. Intwe ntobwati ng'a twasiekire. Ee, mono maiga egento eke nkokora tore. Aye, abang'e omoyo kumbe iga orenge bw'amasaku. Raeli tenena. Gose mbono mwarure gotera, Nyamiobo inchwe stage, mwobo. Mbuya mono, mbuya mono. Ende yonsi obwate egento eke twasieka. Omorisia, rusia ebluetooth yago, babekere ogotera. Nateba ng'a bono iga namatera tobwate. Mogos mogokora montebi tosieke. Tenena iga agwo, tenena iga. Babekere omorisia, babekere ogotera, esimi yaino ngai mwaira. Oria bwagotera gaki, otagete goakwa let down. Omorisia okora ng'a torabeka bluetooth, onye ndiri kwabeka ebluetooth ka eh, yabeire. Bono yanchire, yanchire. Korwa nabo nagania omorisia ang'e edirection ase eng'encho ya chinsa chiachire, omorisia ang'e edirection ase eng'encho ya chinsa chiachire, na binto binde bibere bitato biachire, na binto binde bibere bitato bikobwata. Buna twasangereirie kobwata, buna twasangereirie ogosangereria kw'ogosinini, twasangereirie elfu moja, ng'aki mogoteba? Ee, bono okomentana chiri chi'egira buna egira mbuya mono ase ogochaka. Omoyo oyio kwabwate nomuya. Igo twasangereirie chiri. Atupa sabato takatifu akaipumzika mwenyewe, akaagiza wanadamu wote wapumsaba. Neno lake Mwokozi ni la kweli, nani atakayelipinga? Tumuamini Mwokozi na mambo yote yamini, Mwokozi na mambo yote yawe shwari. Neno lake neno lake Mwokozi ni la kweli, nani atakaye Mwokozi ni la kweli, nani atakaye Nyasaye nomuya, Nyasaye nomuya, chingaki chionsi, na intwe twaikire aria okworo, nabo eranyarekane okworo abande aba Tibaiyo, na abange banyarire koba bagosiria amagima abo, na abande abare ase ebitanda bia chinyagitari, tari tore abaya mono, twanyarekanire rero intwe tore iga, nase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye. Oboka Saulo ere ogwena igo moroche ng'a nintwe toragere tokore enchiri eye togende ng'a gotimoka. Mosesenigwe mono, Nyasae atokonye buna abana kwaya, tito. Gaki tong'ite omwana. Eh, omong'ina kemunto. Nere omaete nere otosogete iga. Kemunto inchuo ango okwane naende amba korera bono, inchuo. Mwema, tumeahidiwa mfalme mwema, hata ni kifo nitatawala tena. Chianga echi buna bakobeka iga, nabo nkoenda narigereria iga omong'ina rende ase eng'encho inche mbwate amaiso aa abeire buna iga arosire, nachora getambaa kende gionsi. Mbuya mono abaria okwora mosesenigwe Nyasae abaseni totaumeraneti atoumerane arari mbuya mono. Bono batare gokwana iga bakore buna bakorire. Umefika mlangoni mwetu. Ntore ntore nebahati y'okworo? Nki gaki kora ngoiga ndore gose more nebahati nebahati y'okworo? Nki gaki kora ngoiga ndore gose more nebahati? Tebi nko tebi nko. Mbuya mono tiga ng'irane inche mbuya mono. Mbuya mono tiga ng'irane inche mbuya mono mbakwani ng'a mbakwani ng'a Abariki b'ekwaya, abariki b'ekwaya, abariki b'ekwaya, abariki b'ekwaya, abariki b'ekwaya, omware abariki b'ekwaya, omware gotenena mogwebuga rioka, gotenena mogwebuga rioka, tari kende tari ande are kobaira. Mbuya mono abwo nabwo abariki b'ekwaya, tari kende tari ande are kobaira. Mbuya mono abwo nabwo abariki b'ekwaya, na rinde moire tari ande are kobaira. Mbuya mono abwo nabwo abariki b'ekwaya, na rinde moire amaiga, na rinde moire amaiga, ntobaganeti naende eround ende, komoratoe amaiga, ntobaganeti naende eround ende, komoratoe mapema nabo togo momaeti ntobaganeti naende eround ende, komoratoe mapema nabo togo momaeti ntori boba, mapema nabo togo momaeti ntori boba, eh ntwachete, nainwe mwachire naende mogotoe naende ntori boba, eh ntwachete, nainwe mwachire naende mogotoe naende togokora kere kiege, tutaku eh ntwachete, nainwe mwachire naende mogotoe naende togokora kere kiege, tutakucha Nase togokora kere kiege, tutakucha. Nase eng'encho y'ekeo ki'obogima. Mbuya mono ase eng'encho ore omu nase eng'encho y'ekeo ki'obogima. Mbuya mono ase eng'encho ore omwegenwa. Eng'encho y'ekeo ki'obogima. Mbuya mono ase eng'encho ore omwegenwa. Naende emipango yaye ere ere ee naende amina. Rituko eri iga rironchi Rituko eri iga rironchi nigo twa Ase onsi okong'ia ekwaya yaito okong'ia abarai b'ekanisa eye nigo twa Ase onsi okong'ia ekwaya yaito okong'ia abarai b'ekanisa eye na bonsi ababwate na bonsi ababwate goodwill to this church and anybody who want goodwill to this church and anybody who want to get Christus is to get Christus is Korende otwareganie ase ogotera okonene, okwo koraterwe ase Korende otwareganie ase ogotera okonene, okwo koraterwe ase bonsi abwo banchire Yeso Kristo, bonsi abwo banchire Yeso Kristo, okw'Emanwa okwa Musa amo n'Emanwa y'Eng'ondi, okw'Emanwa okwa Musa amo n'Emanwa y'Eng'ondi. Ase onsi Omonene ororokane ase Ase onsi Omonene ororokane ase kera enchera, naende onsi tiga akoreke nogwancha kwao kore, na ase kera enchera, naende onsi tiga akoreke nogwancha kwao kore, na emepango yo naende onsi tiga akoreke nogwancha kwao kore, na emepango yo.